skórę i wybawca wybawił matkę, wybawił także wszystkich zaklętych w skały, którzy wcześniej próbowali ten szczyt zdobyć, a wdzięczni poszli za nim i założyli miasto. I ja tutaj stawiam tezę, że to właśnie był Wrocław. Stąd się wziął Wrocław, założony nieopodal Sobotniej Góry Ślęży. Był sobie Wrocław, był gród i w tym grodzie miało miejsce ważne wydarzenie dla naszej historii, mianowicie, czy to oczywiście jest legenda, ale całkiem możliwe, że tak było, że na tym grodzie nad Wysłą, na wyspie nad Odrą doszło do spotkania Mieszka i Dobrawy. Tak było w ówczesnym zwyczaju, że Mieszko, że książę wyjeżdża po swoją wybrankę do granic swojego księstwa. W tym przypadku no, już gród był to czeski. I doszło do spotkania, tak jest, spotyka się Mieszko z Dobrawą i oni na tym moście powiesili pierwszą kłódkę. A reszta zaczęła. A tak, a później to się tam potoczyło. Tutaj też, jak chodzi o Mieszka, w kronice Gala Anonima i Kadłubka jest mowa, że Mieszko był niewidomy. Przy czym to tak nie jest do końca powiedziane, czy on był faktycznie niewidomy, czy to taka przenośnia, że żył, że tkwił w mrokach pogaństwa i dzięki swojej żonie z tych mroków wyszedł. No w każdym razie zakładamy że pieśni, że to dzięki temu. Ale uwaga, Mieszko przybył do Wrocławia z drużyną, z wojami. I tutaj będziemy prosili wojów obecnych na sali o pomoc. I nauczymy się, co śpiewali wojowie. No jest to może skomplikowane, ale chyba dam radę. Brzmi to tak. Więc wojowów zapraszamy do śpiewu. A Dobrawa przybyła z dwórkami. Dwórki? Są dwórki. Jak dobrze zaśpiewają, to... Nocy wędrował z drużyną pan władca północy. Jak ciężką przewiną popełnione grzechy pan książę nie widzi, pan władca ślepy. Rozległ się widok przed nim odsłania, tam w dole jest Wrocław, to miasto spotkania. Gdzie wiadru se wyspie, odziewa w bursztyny, tam czeka spotkanie przed cudnej dziewczyny. No wie. To sekret dziewczyny, tej mądrej kobiety. Wyruszyć by stworzyć jak Bóg dzieło nowe, co mroki rozjaśnia, Polską się zowiem. Tak oto nadeszły dni sławy i chwały, gdy Mieszko napotkał orszak Dobrawy. I ślepy wszak książę przejrzał na oczy, bo dostrzegł ten kwiat cudny, co go zauroczył. Oh yeah.
postawcią sława wraz z każdym spotkaniem do miasta Wrocławia. Zbłąkany niech drogę w ciemności wskazuje ku dobru światu nie zawsze kieruję. Choć dzieło wsząc nowe to ciężka praca, oślepły w nich miłość, wzrok zawsze przywracam. Gotowym swe życie postawić na szali i myśmy się także w tym mieście spotkali. O.